Lau Afioga Galumalemana, faafetai mo le taimi faaavanoa mo matou i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, faatalofa i lau Susuga Tavai, ia faapea foi faatalofa i le tatou atunuu. Talitonu, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le soifua maua, ia, a o feagai ai foi lo outou atunuu, ia, ma tulaga o puipuiga o le faamai. Faafetai mo le taimi i lenei taeao. O lo o i ai faamatalaga i luga o le social media e o lo o feaveai ai po o fea le sao a o fea le sese o le mataupu lea i le CEO o le Ministry of Finance, le asiosio Oscar Malielegaoi. O lea fai mai isi lipoti ua faatea e le Malo, o la lea fai mai foi isi lipoti e sese na faamatalaga, e mafai ona aumai se sao o lea faamatalaga i lenei taeao faamolemole. Ia, faafetai. E muamua ona ou faapea atu Tavai ma le faafofoga o le tatou atunuu, o luga o le social media, e, o le mea foi lea e faaeteete ai lava se tala e fai i ni faasalalauga e faia ai, ona e mafai e tagata ona mimilo solo ia, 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 ia mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ae o le tulaga foi lena e le vavevave ai se tulaga e avatu ia se faamatalaga foi i mea ta te vaai ai i luga o le o le api o foliga, ona e tatau lava ona fesootai ia i latou e maua ai le tonu ma le sao o se tulaga ua tupu. O lea sa fesiligia ia le Tamaitai Palemia i le matou feiloaiga foi ma Tusitala i le ogatotonu o le vaiaso, i se pepa o faamatalaga na aumai i le Pati Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, ua taua ai e lima, e toalima ni faauluuluga o le Matagaluega a le Malo ua faapena ona ave i ai le tulaga o le faatonuga e malolo mai a latou galuega, o le toalua o isi tagata e pei ona faailoa mai i le pepa faamatalaga, na o a latou. Ae o le finagalo o le Tamaitai Palemia, e le o i ai se tulaga faapena se i vagana lava le Loia Sili a le Malo ma le Failautusi o le Fono, lea na ave i ai tusi e faamalolo le tumau. O le Tamaitai se Ofisa Sili o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, o lea na maea lelei lana konekarate, ia ma ua taoto foi i le tulaga masani ai e faasalalau le avanoa, ma o lo o tatala foi i ai le avanoa e toe talosaga ai. Na pau na o faauluuluga lea ou te iloa lea i ai i le tulaga lea i le taimi nei. A o nisi faauluuluga i tua atu, ua sa laumanuia foi i luga o le api o foliga, ia le Komesina o Faiga Palota, ia e leai se tulaga faapena. O lea foi na ou vaai atu ananafi, ia ua faailoa mai i luga o le itulau foi a le vaega e puipuia aia tatau a tagata, ia le tulaga lea i se faaiuga a le Faigamalo fou, ua ave ai se tusi e faamuta loa le auaunaga a le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe. O lea foi la na ou vaai atu le vave o le o a nisi foi o auala o faasalalauga i le atunuu ma faasalalau le tulaga lenei. Ae o ananafi na ou ave le imeli i o i le Tamaitai Minisita o Tupe e aumai sona finagalo e faamaonia le tulaga lea. E oo mai i le aso e le i tali mai le Minisita o Tupe, a o lea ua talanoa ia le Faauluuluga o le Matagaluega o Tupe i le nusipepa lea o le Samoa Observer i le afiafi ananafi ma faailoa i ai e sese lena faamatalaga, o la e lava e faaauau lana auaunaga. Se i vagana la nisi tulaga foi nei i tapenaga i le va lea o le Minisita o Tupe ia ma le Faauluuluga, ia pe aua o lea e tau maua atu ua ave i ai se tusi e fai ai lana filifiliga pe faamavae, ia po o le a le isi tulaga e fai. Ae o lo o talia foi la i le aso, aua e tatau ona oo i le aso i se taimi o lenei aso, ua aumai se finagalo o le Malo, ia po o le fea tonu lea e taoto i ai ia le tulaga lea. Ae faigata foi la ona avatu sau faamatalaga, po ua tuli, po ua faamavae, ona e le o i ai se faamaoniga o le tulaga lena. Ok, malo faafetai ia Galumalemana. O le isi vaega sa fia fesiligia mai sou finagalo, o lea o lo o fai ma tuufesili le media Samoa i o le Taitai o le HRPP. Po o ai e mafua ai o le tuai ona usuia le fono. O lea ou te tau maua atu lava i luga o le social media faapea, ana tuai ona usu le fono o le fesuisuiai o faaiuga a le Faamasinoga. O lea lava sa mala le Faamasinoga ma le tulaga o i ai. O le a lou silafia o le a le mea ua tuai ona usuia le fono usu a Samoa? Ia, o lea sa manino mai le amataga le tapenaga a le Malo, o lo o silasila i le masina fou e usu ai le fono, ina ia faataoto ai le Tala Faatatau Autu muamua o le latou tupe aua fuafuaga mo le lima, mo le isi tausaga faaletupe o savalia nei. O se aso e tauaofia ai, ia e tele lava tala ia e feaveai solo foi i luga o le social media i le aso. Ia ae le i maoti mai se finagalo o le Tamaitai Palemia i le aso e tauaofia ai. O le tulaga foi i le faapea e femoumouai ona o tulaga i se faaiuga a le Faamasinoga. E le, o la na taoto mai le faaiuga lea o le Faamasinoga o Talosaga Apili, ua aloaia ia le Faatuatua i le Atua Samoa ma lana faatautoga i le aso 24 o Me. Ia ma o le faigamalo lea ua i ai nei, o lea e i ai le numera silia o nofoa e 51 o le Palemene. E le o i ai se finagalo o le Faamasinoga a mea e usu le fono afea, e tolo le fono afea. O lo o taoto ai faapena o lea ua aloaia, o le faigamalo la ua tu, o latou na e tapenaina le tulaga i le tauaofiaga a le Palemene. O le tauaofiaga foi a le Palemene lea o lo o lumanai nei lea e faataatia ai le Tala Autu muamua o le Tupe. E le o toe i ai se tulaga foi lea faapea e faatino ai tulaga i ni faatautoga, ia pe afio atu foi le Ao o le Malo e tusa o aga masani i le Palemene. O lea ua aloaia le tauaofiaga lea na faatauto ai ia sui o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ma lana faigamalo i lalo o le faleie. Na pau lava la le a usuia le fono, ia na agai atu lava usu le fono, ia faataatia le pepa o galuega o le aso, ia ma faataoto le fuafuaga foi o le tupe, ia saunoa le Minisita o Tupe e tusa o le fuafuaga, ia ma toe tolopo ai le fono i se isi aso e soalaupule ai i tulaga aoaotetele le Tala Faatatau Autu o le Tupe. Malo. A o le isi vaega lea i le usuia o le Palemene lea o lo o fuafua i le masina fou, o lea e faapea mai nisi e faatauto ai ma sui o le vaega lea e puipuia aiatatau a tagata. O lo o finau foi le taitai o le pati o le Ao o le Malo lava e tatau ona faatauto i latou. Ia, ma foi lona finagalo i le tulaga lea i le loia sa faia le faatautoga o le Fofoga Fetalai, ia ma faipule foi i le faatautoga lea na fai i le faleie. O lo o a faitau le tatou atunuu ma tatou agai i le faaiuga lea na aumai a le Faamasinoga o Talosaga Apili, o i ina o lo o taoto uma ai tulaga sa faatino ai lena faamoemoe, ia ma le tulaga foi le silasila a le Faamasinoga ua aloaia ai faaletulafono tapenaga uma na faia mo le faatautoga lena. O lona uiga la, o le tulaga i le faatautoina o faipule o le Palemene, o le protocol masani lava, a usu loa le fono ua maea le palota, ia filifili Vaega Faaupufai po o ai ua i ai le numera, ia ona faatu mai lea e le taitai o le pati lena o latou ua i ai le numera, ia o le latou sui lea o le a avea ma Fofoga Fetalai, ona faatauto lea e le Ao o le Malo i le taimi lena le Fofoga Fetalai. A maea, o le Fofoga Fetalai ma lona tiute e faatauto ai sui mamalu o le Palemene. Ua maea la le vaega lena, o lea ua tatou see i le isi laasaga o tauaofiaga masani a le Palemene. Manu lea ua e saunoa i le vaega lea, o lea la na ou tau fesili atu pe sao le vaega lea ua na ou faalogo foi i faasalalauga a le HRPP i luga o le social media foi lele, o le aso e afio atu ai le Ao o le Malo, o le aso foi lena o le a faatauto uma ai sui o le HRPP, o le a valaaulia uma aiga, o afioaga, o itumalo e o atu e patipatia le ia lea foi faatautoga ma le taimi taua tele ia mo sui o itumalo taitasi. O lona uiga pei e foliga mai e pule lava le Malo lea i ai nei pe fai se faatautoga pe leai. Ia, mataulia foi Tavai ma le faafogafoga a le atunuu, ua uma le aso 24 o Me, o i ina sa tatau ona usu ai le Fono Aoao Faitulafono mo le faatautoina o sui uma na filifilia mai i le palota i le aso 9 o Aperila. O le aso 24 foi o Me, na muta ai le 45 aso o lo o aiaia i le Faavae, e tatau ai ona tauaofia le paeaiga fou a le Palemene e faatauto ai sui mamalu. O lea la ua aloaia le faatautoga na fai i le aso mulimuli lena o le 45 aso o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le fesili, faafefea la ia sui filifilia o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata? O le tala moni lava, e le o aloaia faaletulafono le latou tulaga o i ai nei ona e le i faatautoina. O le filifiliga la pe faatauto i le paeaiga lea i le masina fou, o le filifiliga lena la ua ave e le Faigamalo i le Fofoga Fetalai. O lana lea pitolaau ma lona tiute tauave e tusa ai o aiaiga o le Tulafono i le faatautoina o sui mamalu. O lea foi ua aumai le finagalo o le Tamaitai Palemia, ia, ua leai se tulaga foi lenei faaletulafono. O lona uiga, o le filifiliga la, o le filifiliga a le Fofoga Fetalai, pe faaauau ona faatauto pe a tauaofia le Palemene e faatauto e le Fofoga Fetalai. Ae o lo o finau mai ia le Taitai o le Vaega e Puipuia Aiatatau a Tagata, le mafai ona faatauto se i vagana ua afio atu le Ao o le Malo. O lona uiga, e le o talia e Tuilaepa le faaiuga lea na aumai a le Faamasinoga o Talosaga Apili, ua aloaia le tauaofiaga lea na fai i lalo o le faleie, o le tauaofiaga muamua lena a le Palemene na faatauto ai sui mamalu o le paeaiga lona 17. Ou te iloa la, afai e fai le faaiuga a le Fofoga Fetalai e faatauto, ia, o le mea lena ia, o le faitalia lena o le Fofoga Fetalai. Ae afai foi e fai lana faaiuga, leai, ua le aloaia outou, ona o lea ua uma le 45 aso e tatau ai ona faatauto, o le a soloia outou nofoa, ae tou foi e fai a tou palota laiti. Ae ou te iloa foi, a i ai se faaiuga faapena a le Fofoga Fetalai, e ono ave le vaega e puipuia ia tau tagata i le faamasinoga. Ae afai foi la e oo i le faamasinoga se faaiuga faapena, ona tatou iloa ai foi lea po o le a le silasila a le faamasinoga i le Tulafono ma le faauigaina, ia pe tatau ona faatauto, ia pe faaaoga le faaiuga se faaiuga faapena o le a taunuu i ai. O le vaega mulimuli e faauma ai le tulaga lea manua lea ta te i le vaega lea faamolemole a Galumalemana. O le a la lou silafia, is it fair to say e leai la se Itu Agai pe a fua atu i le taimi na tulai mai le FAST e tauave le Malo pe a faapea o le tulaga lea o i ai e le i faatautoina ai ia sui usufono o le HRPP? O lou lava talitonuga lena Tavai. E le o aloaia se Itu Agai i le taimi lenei, ona e le i faatulafonoina se faatautoga o sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata e tusa o ala o le Tulafono. O lona uiga o lea na ona faalagi i lipoti o le Itu Agai, a o se tulaga ua aloaia i totonu o le Palemene, aua e le i afifio atu i le faatautoga i le aso 24. A na faapea e afifio atu e faatauto faatasi i totonu o le faleie pe a faapea e loka pea faitotoa le Palemene, ia ua aloaia i le taimi lenei. Ae le o aloaia, na pau lava ia o sui ua aloaia faaletulafono, o le toa-26 o sui faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Wow. Malo, faafetai mo lenei taeao, o lea ua manino le tele o nai vaega ia. Ea, manuia mai le tau i le atunuu i lenei taeao fou. Ia, faafetai i le Atua ua matua lagi lelei foi le tau i lenei aso foi le iu e aso foi sa louloua mai timuga e fai ma toulu i lenei vaiaso, ia lea ua malu lava le faaiuga o le vaiaso, talosia ia le agai atu i le masina fou o Setema e faaauau ai uiga faapenei o le tau. Galuemalemana, faafetai tele lava mo lenei taeao ma lenei vaiaso atoa. Ia, lelei o le a tatou toe feiloai foi i lea vaiaso, ae manuia lenei aso, manuia foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, faafetai foi Tavai mo avanoa faapenei o lo o tatou feiloai foi, ia ma avatu foi se pitolaau foi e tusa foi o le galuega, ia ma tulaga foi o lo o faapena ona tutupu i le tatou atunuu i faigamalo, ia aemaise foi o mea tutupu i le lautele o le tatou atunuu. E avatu ai foi ia se tala foi i lenei avanoa i lo tatou atunuu faafofoga, ia e faamalulu atu, afai lava e le tau i lou finagalo se faamatalaga ia ma se auaunaga, o lou lava lea finagalo, ae le mafai foi ona aloese le tatou pitolaau Tavai i le faatinoga o le tatou galuega, leaga e taua le faamatalaga tatou te ave i tua, ia sao ma moni ina ia malamalama o tatou tagata, ona o le mea lea ua tupu nei, e ese lava le avatu o faamatalaga moni, ese mea ia omai i luga o le api o foliga. Ae manuia le faaiuga o le vaiaso. Malo le onosai, faafetai mo lenei taeao, manuia foi lenei aso.